Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Взрыв. Шартлау. Взрыв банкомата. Банкомат шартлау. Взрыв банкомата. Банкомат шартлау. Житель Башкортостана взорвал банкомат и случайно сжег деньги. Башҡортостан кешеһе банкоматты шартлатҡан һәм аҡсалар осраҡлы яндырылған. Житель Башкортостана взорвал банкомат и случайно сжег деньги. Башҡортостан кешеһе банкоматты шартлатҡан һәм аҡсалар осраҡлы яндырылған. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».